baktın car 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 konuşuyorsun. Ama artık benden bu kadar. Ben pes ettim. İstediğin kadar tavır yapabilirsin. Hemen de vazgeçtiniz bakıyorum Baran Bey. Barış yolunu da çabuk kapattınız. Mecburen. Mecburen. Ne? Yol bakım çalışması var. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Çiçekler dizi oyuncuları Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'tan setin son gününden yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ı sevenler videomuzu beğensin, bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca dizimize ve bize destek olmak isteyenler videomuzu beğensin, bakalım kaç kişiyiz.